Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu i d-yeffɣen n ṣṣaf n yiḍ-agi iɛeddan, ɣef lewhi n 12 n yiḍ u 30 dqayeq, yiwen n wulɣu i d-yewwin ɣef l'Assemblée Générale ara texdem terbaɛt n la JSK ass n 12 ɣuct akini zdat-neɣ. Ulɣu-yakini tamezwarut ihder-d ɣef l'Assemblée Générale des actionnaires, u ihder-d diɣen, iger-d tiɣri i les actionnaires, iɛeggalen n la SSPA JSK, u mazal ur stenyan ara, belli ad ǧǧen lḥeqq-nsen d les actions-nsen i ATM Mobilis, ad ruḥen ad t-xedmen. Ma tebɣam ad d-nwalit en détail ayakini, qqimet-d akka yid-neɣ, ad d-nwalit amezwaru. Donc, wakini yebda yenna-d: nous invitons, nessawal i les actionnaires yestenyan l'engagement de cession de leurs actions au profit d'ATM Mobilis, confirmint di l'Assemblée Générale Extraordinaire n 23 yebrir 24, ad qerben ɣer la SSPA JSK, représentée par son président, en l'occurrence Monsieur Weld Ali Lhadi, bac akkenni ad stenyin belli ǧǧan les actions-nsen zdat le notaire à partir n wass-akini 8 ɣuct, donc, bac akkenni ad d-tili l'Assemblée Générale Ordinaire ara d-yilin ass n 12 ɣuct, donc ilaq ad xedmen les actions, ad stenyin ayakini, belli semḥen di les actions-nsen. Dɣa, di le texte-akini, nnan-d belli la SSPA JSK terna tanemmirt i les actionnaires déjà i ixedmen ayakini, i ixedmen, yestenyan akkagi, donc, nutni ɛeddan, ils sont passés à l'acte. Wikini tebder-d ismawen-nsen: Cellul Ɛacur, Ben Ɛebderreḥman Nassim, Ali Azwaw Racid, Buzid Ɛebdellah, Kardac Karim, Yaricen Ɛmer Yazid, Cyux Xlifa, Ayt Mulud Ǧaɛfar s yisem-is d aselway n club sportif amateur CSA JSK, Ziyad Murad akked Zemirli Aḥmed. Akka tettwalim, 10 les actionnaires wikini xedmen lwaǧeb-nsen, akka t-id-tenna la JSK. Donc, mazal-d azal n xemsa les actionnaires nniḍen yettwassnen ɛla kulli ḥal, mazal ur stenyan ara. Donc, tuqem la JSK, la direction n la JSK, ad sen-teṭṭalab, ilaq ad tɛeddim ar wayakini, ad txedmem, ma tebɣam ad tɛiwnem tarbaɛt n la JSK. Donc, nnan-d belli ilaq ad qerrben ar le président du conseil d'administration, Weld Ali Lhadi, donc, bac akkenni ad kkin di lḥaǧa-yakini ara d-yuɣalen s lfayda i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yellan deg yiḍ-akini, i d-yeffeɣ ulɣu-yakini. L'Assemblée Générale, donc, ad d-tili ass n 12 akini, donc, ass n 12, ass n 12 ɣuct akini, ma yebɣa Rebbi, donc, ara d-tili l'Assemblée Générale akini, donc, ass n letnin, ass n letnin, 12 ɣuct, ara d-tili l'Assemblée Générale Ordinaire. C'est l'occasion, ay xaṭer tura nenna-t-id, ad t-id-nɛiwed, iḍelli newwi-d par hasard, par hasard i d-newwi ɣef les actionnaires u mazal ur yestenyan ara, yezmer ad yili c'est un blocage bac akkenni tarbaɛt la JSK ad tbénéficie le stade-ina ajdid, ay xaṭer tant que llan les particuliers neɣ les privés i la SSPA JSK, ddewla ur tezmir ara ad tefk, ad tjiri la SSPA JSK, ixaṭer yexleḍ dinna. Yexleḍ, ixaṭer am ticki ad tefkeḍ lmelk i wabɛaḍ, ttikin wiyiḍ, ur tezmireḍ ara ad twafqeḍ fell-as. Donc, newwi-d fell-as, ruḥet ar la vidéo i d-nexdem iḍelli deg yiḍ, ad yili d aɛekkiṛ, bac akkenni ad yuɣal c'est un bien. Même Mobilis, même Mobilis, amra imahat ddewla ur tettak ara i Mobilis ad tjiri annar n Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa. Ayɣer? Axaṭer Mobilis c'est une société ula d nettat. La société-nni ma yella tewwi lmelk, yeqqel d lmelk-is, donc yettekki les actifs-ines ar zdat, azekka Mobilis tezmer ad tbeddel afus, ad truḥ, amek i s-qqaren, ɣer privé. Par exemple, ma truḥ ar privé, le privé-nni ad yaɣ le stade, le stade-inna, c'est une infrastructure nationale, c'est une infrastructure ad tili daymen leɛnaya fell-as ddewla, am inurar akk yettilin di tmurt, am 5 juillet, bded si 5 juillet ar inurar nniḍen, qlil wanda ur nessen ara akka annar i tekseb ḥedd tkubbaniyin privé i tebna ddewla. Ça n'existe pas. Donc, ɣef wayakini, aṭas tura mi ara xedmen l'Assemblée Générale des Actionnaires, la JSK, imahat ad d-binent kra n tlufa, ad d-ibin ɛinani, akken qqaren, ar wanda ara tessiweḍ temsalt la gestion n unnar n Buxalfa, ma yella dɣa la SSPA JSK ara t-yesselḥun, neɣ d Mobilis, neɣ d la direction de la jeunesse et des sports, avec un office akken yella déjà deg unnar umenzu n novembre. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, bɣiɣ ad awen-d-awiɣ surtout le, amek i s-qqaren, le communiqué-yakini, le communiqué i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK, tessufeɣ-it-id bac ad txebber les actionnaires ur ssenyan ara, ur semmḥen ara di les actions-nsen i ATM Mobilis, ad xedmen bac ad sehlen tilufa i terbaɛt n la JSK. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Voilà, ad sɛeddiɣ donc le communiqué-yakini. Voilà, hata dakini. Surfet-iyi dqiqa. Voilà, le communiqué complet, smekta-d anwa akkit d imyurar, donc la JSK. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.